Almighty God. Из Дербента, Дагестан. Родился он в селении Цнал Хивского района. По национальности лезгин. Almighty God. Aha!